A good gyal a wash her wig. Mi hate if mi dash di water. Weh dat gyal go buy a wig? Kill her dead shot, yuh know. And a wash wig. Move yuh bloodclaat. See deh? See her face deh? Straight a TikTok yuh a gone do, yuh bloodclaat. Gyal dem nuh water her ass yard. See her face deh? Straight a TikTok and yuh bloodclaat. I don't have no followers, so mi nah afraid. Eh? When yuh tag, when yuh tag, what? Trend yuh a go. Mention, not tag, mention. But him nuh have no followers. But if him did have whole heap a followers, dem only mention mi inna video. Everybody a go search fi mi, go find mi. Go ahead, man. See who a wash dem wig. And then di more dem search fi yuh, di more yuh get popular pon TikTok. Everybody a go start follow yuh fi see weh yuh, all a di madness dem weh yuh a go on wid. When yuh see yuh rating start go up now, then, eh? Yuh know yuh wet up chicken though. Hot gyal a wash wig. Yes, mi a wash mi wig. Talk nuh, man. Yuh see mi put it on a man, yuh see it. Talk nuh, man. Yeah, if yuh can't post that, yuh nuh look pon posting pon di line. Everything a go. Mi can't afford lace front, man. Good head. Somebody that. Good head. Like a fowl roost. Yeah, cock-a-doodle-doo. See face deh? Mention mi bloodclaat too. Mention mi, mek dem come follow mi. No, a mi want some followers, mention mi deh. Washing my short wig. Lexi, soft one more. Yeah? Mi nuh see Van come this morning. Huh? Oh. Oh. Yes, people, come, tell mi weh mi a do wrong. Should I use a rake brush? Di right way she a do it. Di comb alright? Warm water, cold. Unu talk to mi deh. Tell mi if mi a do di right thing. Ivan, mi a send her come buy one a yuh wig, but she a seh. No, I can't afford it. I can't afford it. Yeah. Mi have one child to mind. I can't afford it. I am poor. How much money yuh have? But mi broke and pauperizing. I can't afford it. How much money yuh have? One Ras man weh nah gi mi nothing. Him nah gi mi nothing. Nah gi mi nothing. Mi a sufferer. Mi a yam head. Mi a di yam feel, as a matter of fact. Tell mi if mi a wash this right. Who waan come install it for mi? Hey, tek out a mi wig water now. No hair nah come out, so dat simply mean seh mi a do something good. A live yuh deh, Alex? A live yuh fi go, yuh know. This nah work out. More dem start follow mi same time. Mi haffi go wait fi yuh and yuh followers dem weh yuh nuh have. Tell mi people, a di right way she a do it. Carry it come. Don't drop it in deh. Hurry up, man. I seh it tek long fi wash one wig. A donkey hair dat, blouse and shirt. Can't see dat. Yuh haffi start from somewhere. So mi head bad. Oh, rooster. Yuh haffi cover it. Cover mi body. So yuh don't have no stocking cap? I haffi buy stocking cap. A somebody give her, yuh know. It nuh matter, mi broke and pauperizing, so mi a beg. Unu nuh have no lace wig can give mi? Tell dem weh yuh name now. Just mek dem Tell dem yuh TikTok name, 'cause road yah go. Unu nah go lace wig can gi mi. Send mi yuh TikTok name. Tell dem seh yuh want wig. A yuh fi mention mi. That look like it name there. Like it mash up. Go pin it out yah now. Like a fowl roost. A so it go, people. So unu watch it. Seh nuh lion, seh nuh lion. Dem hot people dem nuh watch dem yah. Dem wash lace wig. And dem rub up lace wig and dem do all sort of something. Well, I put it pon line, let mi see wah gwaan now. A old woman long time. If yuh fix it pon my head tomorrow, mi nuh know who can tell mi seh mi a old woman, nuh fi ever fart. Rub up and fix up. Mi two pin! I pin out this. Get some sun. I'm shoulda blow dry it. Dry hair dry. So how dem with some fowl beat, fowl feather. Yeah. Like a fowl roost. Just stick up my line. Stick up yuh line, yes. Eh, eh. Or up dry. Eh, eh. Sun a blow through it. I got a party fi go later. Eh, eh. I want yuh to put on to hurry up dry.